Meeqqat eqqarsaatigalugit tusarnaartitsisoqassaaq. Sooruna taakkua Katuap ukiut qulinngortorsiornerit pingaartinneqartut? Tassa imaattoq, Katuarli immaqa aallaqqaataaninngaanniit eqqarsaatigissagaanni imaattoq, pilersaarusiorfitsinni pingaartissinikooqaagut salliuttuarlugillu meeqqat inuusuttuaqqallu. Pissutigalugu siunissami taakkua kulturitsinnik ila arlaatigut aqutsisussaammata imaluunniit immersueqataasussaammata. Taava aamma soorunalimi ukiut qulinngortorsiorpugut. Taamaattumik aamma meeqqanut aamma malugitinniarparput ukiut qulinngortorsiornerput. Hej, Aagga, tikilluarit. Aluu, qujan. Massakkununa Katuamut siartorpit? Katuap qulinngortorsiorneranut atatillugu meeqqanut appisimaariartorpunga. Suna tusarnaartitsissutiginiarpiuk? Tassa taanna qinnutigivaa Ulf Fleischer kisaartoralugu, meeqqanut erinarsoqattaassasugut ullut arlerlugit uani sapaatip akunnerani naanerani. Qilanaarnartorujussuuvoq aamma saarfaarsunnguakkut aamma appaqatigilaarumaarpagut. Tassa taanna pillugu maannarpoq. Qujan. Illillu. Tamaani sulilluni massakkut qanoq ippa? Massakkut pikkunartupilussuuvoq. Pisoqarnermi aamma piareersaagatta. Uagut maani saaffiginnittarfimmi siumut isigissaagatta. Inuit saaffiginnittut qaammatit soorlu tusarsimagaangamik arlaat pisussat qaammatit marluk pingasut qaangiuppata. Tamakkua piareersimarfigalugillu taavalu aamma aqagu. Tassa ullorsiornissatsinni piareersaratta assut pikkunartoortupilussuuvoq nuanneqaaq. Assut. Meeqqat tusarnaartitsileraangavit immaqaluunniit isiginnaartitsileraangavit suna pingaartittarpiuk? Soorunalimi tunniussinnaasaq tamakkerlugu. Ila. Tunniuterusuttarpara asuliinnarsuaq qaqisut ila piareersimarpasigatik, sungiusarsimarpasigatik. Malunnartarnermik aamma meeqqat ila malussajasorujorujussuugamik. Taava taanna pingaartittarpara tamakku pissarsinissaat taakkua sassarfigisama ila. Katuap ukiuni qulinngortorsiorpoq. Qanoq illit tamanna eqqarsaatersortippaatit? Ja, ukiut ingerlapallassimaqaaq aasiit. Kisianni aallartilluaratta, aallartilluarmat qujanikuuvugut soorunami aamma taamani pisortaasoq Jan Klostad misilikkaaqarsimanguatsiaqigami, eqqissisimasorujussuulluni inuit suleqatigisinnaasumik nassuiaalluarlugillu suleqatikkuminarluni pinikuugami aallartilluarami. Taava neriunartorujussuulluni ingerlalluaqqinnissaa. Soorunami allat aamma aaqqissuisinnaasut immaqa amerlanerusinnaagaluarput Katuaq kisimi aaqqissuisarnani, napakkut aaqqissuisarput annertuumik massakkut aamma. Allat inuit aaqqissuisinnaagaluarput immaqa pisalissapput. Tassa ingerlavunga. Tassami nulunermilu illumi peerummaga. Isiginnaartitsileraangassi, immaqaluunniit tusarnaartitsileraangassi, scenemi qaqiliivikkaangassi, illit soqqaartarpit? Quiartortarpunga. Taavalu immaqa amerlanerpaat isiginnaartitsisartaani ileqqorivaat, ilaa, allatut aamma pissusilersortarput, ilaa eqqumiitsorujussuarnik pissuseqartarput, ilaa, naa, sooruna isiginnaartitsisartummertunga, ilaa. Soorunami kisianni uanga imaattoq sapinngisamik suliassaara pulaffiginiarsarisarpara eqqissisimallungalu scenemi qaqeqqussuttarlunga. Tusarnaartitsileraangakkit scenemut qaqileraangakkit qanoq illit piareersartarpit? Eqqaamajuaannartussaavarput soorunami quiartornissarput. Kisianni aamma taassuma saniatigut suut timikissasseqqaarnissaa. Aamma nipip kissasseqqaarnissaa taavalu imminnut qanoruna suleqateqaraanni suleqatissat imaat tassa kaammattoqatigiinnerput soorlu takutinniarlugu. Tunniussassagut eqqarsaatigalugit imaat tamaviaarusulluta taavalu una qiimanissaq, soorlu qungujoqqajaanissaq imatut qungujulaannavittorsuunngikkaluarluta immaqa. Kisianni taamatut qiimasumik anersaaqarluartumillu saqqummiussinissaq taanna eqqarsaatigeqqaartariaqarpoq. Katuaq ukioq qulinngortorsiuliivippoq. Ulapippaseqaasilu. Ulluni makkunani tamaani sulilluni qanoq ippa? Tassa nuannerpoq, ulluulliinaasiit friskioriarluta. Taava immaqa sapaatiup tassa qasooruluussaagut, immaqa koncertit tamaasa naammasseriarpata. Qassit kilo immaqa et par tons kivissimassavagut. Taava suna nuannarinerpaaviuk tamaani illorsuarmi, sumiiffik? Ja, uanga tassa maani inersuarmi. Tassa maani nuannarinerpaavara tassa maani susoqartarami. Tassa tamaani koncertit ingerlanneqartarput. Taavalu inuit isaajuarlutik. Tassa oqarsinnaavunga manna immaqa uummaarinnerpaajuvoq illorsuarmi. Qujan. Illillu. Katuamiinnermi suut nuannarinerpaaviuk, arlaannik eqqaamasaqarpit nuannarisarnikkut? Ja, igaffimmiinnaat nuannarisupilussuara assut. Oqarsinnaavunga nuannarinerpaavara tamaani suliffigissallugu. Ullunaavinngikkaluarlugu sulerusaannaavittarpugut. Qanoq, inunnut nerisassiuilluta. Ukiut qulinngortorsiulernera arlaatigut tamaani igaffimmi aamma malugivisiuk? Ja, malugisorujussuarput, kaagiliortut amerlanerujussuupput maannakkut. Hvad er det, du laver der? Det er en stor lagkage, som bliver lavet i forbindelse med Katuaks jubilæum. Hvor stor skal den blive? Ja, den skulle i hvert fald helst blive så stor, så en 400-500 mennesker kunne gå hen og tage et stykke af den i morgen. Kim Larsen. Katuami ulluni makkunani sulilluni qanoq ippa? Nuannersapijussuuvoq. Ulapput tikujuppugut massakkut tikeraarput kalak, aqaguagummi aginak tikissapput, saaffaarsanngorpoq piareersarput. inersuarmi piareersarnerit assigisaallu. Suaarparparparpassuit aaqqissuuteqartarput. Tamaani Katuami ukiorpassuit sulisuuvutit. Arlaannik inuk nuannersumik oqaluttuassartalimmik nalunngisaqassaatit? Katuak immikkuullarissutigisorujussuuaa ineeqqat ilaasa. Qallunaatut taasarpaat bølgeluftsal. Tassa qilaavaniittut, uagut tununniittut aana qilaava arsarnertullu sooq ilillugu sanaaq. Inuit takorpiartanngisaat inuk nuannilaartorujussuuvoq. Kisianni Katuak iliutiginngilaa. Eqqumiitsuliornermi atuarfiup iliutigivaa. Maanilu saqqummersitsisarlutillu ilaatigut suliaqartitsisarput. Massakkut ini qanoq atorneqartarpa? Tassa apeqqutaasarpoq eqqumiitsuliornermi atuarfiup sumut atorusuttarneqaa. Atunnginnissaata tungaanut assigiinngitsut sukujuaqqalu arlaannik inissaaleqitilluta. Ila eqqumiikkaluamik inissaaleqisartukasaagatta. Tattorliutikujuttorujussuuvoq Katuak. Taamaattumik sukujunnut atulaartarpoq arnannguamik atornialaartarluta. Qujan. Sarfaarsunnguit taamatut taajorlusi nipilersortussanngorpusi. Taanna atseq suminngaanniit pinngortoq? Tassa Sarfaarsunnguit pinngorpoq 95-imi. Maani immiussisarfimmi aallarteqqaaratta KNR saaffiginnginikuugami Juaaka Lyberth meeqqanut CD-mik sanarusulluni. Taava tassa 95-imi tassa immiussimavarput atserlugu Sarfaarsunnguit. Tassa erinaq ataaseq tassanngaanniit Sarfaarsunnguit ateqarmat atsiullugu. Uku peqataasut Sarfaarsunnguani arlaqartorujussuuvusi. Taakkua qanoq piukkunnaateqarmata toqqarsimavigit? Tassa saaffiginnimmat Katuaq uannut bandiliornissannut piukkussakka tassa ulluinnarni immaqa nalunnginnerumaakkakka aamma nalunngisakka ulluinnarni soorlu sungusalaartuaannaavittut, tassa taakkua toqqarsimavakka. Sivisuumik nipilersornikuunngitsut nipilersoqatigissallugit orniginarpallaanngimmat pissutigalugu piffissaq sivisuut atorlugu kissasseqqaartariaqartarata ila nipilersornissatsinnik, sungusarnissatsinnik. Soorlu guitarit assersuutigalugu ullut 14 immaqa guitarit attorsimanngikkaanni eqartorujorujussuanngortarput. Kisianni ukua qinersimasakka, imaluunniit toqqarsimasakka nipilersullattaartuaannavittuupput. Taamaasilluni ulloq siulleq aallartikkatta sungusarluta tassa ingerlaannajussuaq aallartissinnaanngorsimavoq. Bente Schmidt, ulluni makkunani Katuami sulilluni qanoq misinnarpit? Uu, ulapinnalaaqaaq. Aamma soorunalimi qilanaarnartorujussuuvoq. Pissutigalugu massakkut pilersaarutit tamaavimmik tassa imaapput, inissisimapput, taava tikittussanngorput kikkut tamarmik aliikkusersuisussat, taavalu billetsinik tuniniaasoqalereerpoq. Taava tassa tulleriiaarnerit aajukua tallimanngorpat ullaakkut, arfininngorpallu sapaatiuppallu aliikkusersuinissat. Illit tamaani Katuami sulinermi arlaannik nuannarinerpaasaqarpa inimik immaqaluunniit sumiiffik? Ja. Tassa qakkua imaat aliikkusersuisartut atsaajartarfii imaluunniit piareersarfigisartagai. Taava qamunga aajukua immaqa atsaruusap atsaajartarfianukarluta piareeqqavoq. Imaluunniit piareersarluni taqqamani inisseqqavoq. Taava tassa nuannertartorujussuuvoq aamma tassa tikikkaangami tassami piareersartittaratsigit. Atisassat isiginnaartitsinermut atortussat piareersimatinneqartarput. Taavalu soorunalimi suataarnut eqqiaammeqarsimalluni pisussaalluni. Tassa tulleriiaartittarpakka uanga maanngaanniit isaanialeraangata. Aamma scenemesteriusarama imaappoq, ilinngarpara taanna, taava tassa kikkut scenemi tulleriiaarlutik isaasussat taava tassa kalerriortortarpakka piareersaratsi piareeratsi. Taava tassa ikkuuna iseriartortarpakka. Taava aatsaaginnaasannguaq ernagu oqaleriallartoq. Oqarfigigakku: Katuaq quliliivoq, qulinik ukioqalerpoq. Taava suli atuartuua. Aap, atuartuuvoq, taamaattumik Katuaq ilinniartissavarput nuilersup qilaap seqinersuata qanoq atorneqarsinnaaneranik. Ja, Brian Nielsen, det her, det er en ordentlig og meget flot lagkage, du har lavet. Hvor lang tid har det taget at lave den? Det har taget cirka 15 timer for to mænd at lave den. Vi har lavet den over de sidste 2 dage, så vi er meget tilfredse med det resultat, vi har fået nu. Hvor stor er den egentlig? Den er 1,5 meter lang, og så er den 1 meter og 20 bred, og den vejer omkring 80-90 kilo. Så der skulle være kage nok til en 500-600 mennesker i den. Du skal have mange tak. Ja, det var så lidt. Juaaka, ukioq qulinngortorsiorpusi, pilluaritsi. Qujanaq. Ullaaq iteravit qanoq ippit? Tassa qilanaarlunga nuannaartorujussuuvunga. Aamma pilluaqqusassaqattaartut aallartikkami telefonikkut, SMS-ikkut, e-mailikkullu nuannersorujussuuvoq iterfigalugu ulloq. Nalunagu ullup ingerlanerani aamma inuppassuit nuannaaqatigiumaaraatigut. Tassa kaffissortitsillusi aallartereerpusi. Maannamut ullup ingerlanera qanoq nalilerpiuk? Iluatsittorujussuuvoq. Ilasseqatigiinneq inersuarmi ingerlanneqartut oqalugiartut, tunissuteqartut, maani tamussaqatigiinneq taavalu kaffillerneq aallartimmat aliikkusersuisartut assigiinngitsut ingerlaleriaramik, aamma ingerlaleramik. Pingaartumillu aamma sinerissaminngaanniit aliikkusersuiartortut assigiinngitsut ilaatigut qilaasersortartuaqqat Kulusumminngaanneersut assorujussuaq takorannersumik nuannersumik takutitsillutik, taamaattumik ingerlalluartorujussuuvoq, aamma inuit qiimapput nuannaartillutik aamma nalliuttorsiorpalaartut malugineqarsinnaalluni, soorlu tulluusimaarrattut nuannaartut, tassa taanna pingaarnerpaaq uagutsinnut. Saasiuk erinnisaarnera nuannaajummernerup ilisaa. Ai, pattatarlugu! Ai, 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 ai. Takuuk tassa. Appilissapput tassa sukareerlutik. Imaalereerlutik. Pati, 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 pai, kai, ti, pati, po, kata, pati, kai. Tassalu appilliillutik, appillerlutik, appilliartarlutik aamma. Ai, ti, pati, ka, pati, ka, ti, pala, pati, ka, ti, pati, pa. Oh, ti, pati, ka, ti, pati, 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 ka, ti, pati, pati, pa. Uu, imaalilluta. Ernuttagut isiginnaalerutsigit imaalilluta. Uffa ernutaralugu umaakkinna ilaquttariviuk. Uagut isakkiataartut taamaaliinnarluta. Ataani imaalilluta uagut koncerteraangat. Takuuk. Naamik, taamaat. Takuuk, korsiiguina.